Элбэх өҥөнү оҥорор киин ахсаана элбиир. Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕыгар олоҕуран 2009 сыллаахтан номнуо тоҕус улууска маннык кииннэр аһылыннылар. Сунтаарга саҥа тутуу аһыллар үөрүүлээх түгэнэ нэһилиэнньэҕэ ордук күүтүүлээх буолла. Мантан салгыы олохтоох дьон өҥөнү туһаныыга сырыыта судургутуйан биэрэр Мария Кобельянова билиһиннэрэр. Сунтаарга быйылгы улахан сонун тутуу профстрой тэрилтэ тутан таһаарбыт дьылабыай киинэ. Икки мэндиэмэннээх кырасыабай дьиэҕэ аан бастакынан государственнай уонна муниципальнай өҥөлөр оҥорор элбэх хайысхалаах киин аанын арыйда. Мин докумуоннарым диэн судургу ааттаах тэрилтэ сыала-соруга киэҥ. Билигин үһүрбэ услугалаахпыт. Ол иһигэр паспорт оҥоробут, пенсионный, СНИЛС оҥоробут, ИНН оҥоробут, комитет имущественных отношений биэс услуга киирдэ. Пока оннук турабыт, онтон кэнники Росреестр, налоговай, фонд соцстраха, агентство субсидий, прописка, загранпаспорт барыта киириэхтээх. Куоракка 198 услугалаахпыт, ол онно барыта киирэн турар. Инникитин регистрация ИП, регистрация юрлиц, закрытие ИП диэн услугалары по времени, со временем киллэрэн иһиэхпит. Киэҥ, сырдык, сабыс-саҥа дьиэ хас биирдии киһини үөрэ-көтө көрсөн наадалаах суругун толоругар күүс-көмө буолуоҕа. Бастаан администратор көстөр клиены, заявители, онтон буоллаҕына ханнык услуганы наадыйарын ыйытар уонна терминалга илдьэр. Ол терминал буоллаҕына араас услугалардаах, ону талан баран кини талон ылар, зал ожидания барар, зал ожидания кэтэстээн онон ыҥыраллар любой окноҕа, любой консультант киирэр уонна туох баар ирдэнэр дөкүмүөннэрин онно консультант барытын үчүгэйдик быһаарар. Докумуон оҥотторууга сүүрүү-көтүү араас эйгэлээхтэри ирдэбилэ бэйэтэ туспа остуоруйа. Онтум тиийбэтэ, мантым итэҕэс диэн тэйиччи сытар нэһилиэктэр олохтоохторо элбэх эрэйи көрөллөр. Маар Күөл кырдьаҕас олохтооҕо Роман Иванов маннык тэрилтэ арыллыбытыгар олус үөрэр. Онон бу маннык үчүгэй тэрилтэлэр биһиэхэ кыаммат кырдьаҕас дьоҥҥо оҕо төрүөҕүттэн төрөөһүнүн барытын туох баар докумены маннык оҥорон биэрэр тэрилтэлэр өҥө оҥоһуллубута туох да улууска үчүгэй. Уонна саамай главное бу Хунтаар киинигэр көстүүлээх сиргэ турбут оһуобай кыраһыабай дьиэ тутуллубутуттан биһиги бу кырдьаҕастар улуус олохтоохтору үөрэбит эрэ. Биир докумуону тоһотторобун диэн элбэх сиринэн тэлэһийэ сүүрэбит хата тохтоото. Сунтаардар биир барытын сүрүннүүр кииннэннибит. Мария Кобельяна, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.